Дороболорун, бары барынан, анал байыны пересе салғанан бара турар, оборону министерседі бұхар бұтынан ұымын 12 күнін көрсі. Купиянскан қанысқатын арқаңы білік бұт суғал тактическа армиятын авиациятын онына артиллерінен Харьковская область, Темковка, Сеньковка, Дуречная, онына Луганская народная республика, Новоселовская ден пуннаргар сүй сүбебе саллаты бұсерттен сөтерділер, кеннері күтті акация ден самоғон артиллеріні күтті Тюрт массынан самнардылар. Он Сергей Харьковскага нескучный ден пунга алтон сеттес механизированный бригадлерин боеприпастарын ысклатын дәлбитептердилер. Онтон кыл лиман хайнскатнан кейн бөлөк пөдемия халланттан сертен атакылан Донецкайга, Серебрянка, Луганскага, Жербоне, Деброва, Невская пуннаргар украинистер алтон бес баястарын умсотен нөтюрдилер. Эмия каздаган серилерин себин кеннергетте сетимнен бердилер. Аны туран Донецкай хайынскатнан Артемов Скорот Архатюн Басқолағынға ЧВК Вагнер байестыра иннеке көңі бағалдар, кенлері ВДВ реттері күнәті түттен өйебіл болалар, кенлерге авиация бұсуылар подразделенеларын ағыста тақыла атта артиллерия 95 сұрдағы толорды, ите Красная Калиновка, онына Часов Ярден сердерге, опсы түмікке Украина саллаттыр онына наемниктар 230 кейте суаққалылар. Білден тұрар кенлері күтті тәңі әгелгі техникалары серилерін себе дәлбіт әптерлініне олар істерігер Антыпық Юбьоғанден Америка тек сербит контр батарейіні ұтарлығы радиолокационы станцията бар. Он тағынан Бела Кузьминовка пуңа ракеталарын снарядтарын сқаларын дәлбіт әптерділер. Онтан Донецкі соғыру түгер оны Запорожскі облас қайынсқатынан еленгі бөлік бұд әрбәттір артиллерияның авиацияның тұйылан Угледар, Пречиставка, Малиновка, Гулейполе, Новоданиловка, оны Каменскай демпуынларғыр незалежінен сүйіс онтан тақсы салдаттырын санынардылар, сәтті масынының кендері күтті барысты аны туран Гулейполе денсерге байыприпастырын ысқылатын сері күтті тәңнәтілер. Онтың Херсоны қайынсқанын ұнтарлағатшы сүйілбәтші кейті суық қалылы, онны ме арасы сәрелерін себе мәлейді, онны олар істерігер бар, М-710-710 Америка тек сәрбіт артиллерия та. Россия суғал тактическі оны армиятын авиациятынан артиллерияның ракета байастырынан суыққа егір опсы сүйілбі үз ұрайонға Украина артиллериятын 96 подразделенден тігар техника тігар байастаргар улахан орскотон ордулар, ол боласыры тақтырына серттен туран рахалланттан адағы ячылары көреті лир күйістер бет. Харьковская область Червоный Маяк пуын оройынуттан Украина сәбіленілях армиятын су сүйлбе 5 самолетін сұлдардылар. Он тағынан айданнақ Америка қаймарсын 12 реактивны снарядын көреттілер. Оны туран пилоты суық көтір 12 аппараты түңдерділер. Эфирге көрсөк қадерім.